kasupen i bas ia. Tapi i bas Kam, Tuhan, ngatanken kemahenNdu guna jadi perpanjangen tanNdu. Erkuasa Kam, Tuhan, nandangi ia. Bujur Bapa, enda kami kerina anak-anakNdu, isikapken kami pusuh kami, i bas gelar Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka pustakata si jadi renungenta i bas Minggu Pasion si peempatken tah pe Minggu Okuli enda, ibuat i bas Masmur 25, Masmur 25 ayat 15 seh ayat 22. Masmur 25 ayat 15 seh 22. Iogeken kami jenda nari. Aku tetap nare ku Tuhan nimai penampatNa. IpulahiNa aku i bas cilaka nari. O Tuhan, nehen min aku. Mekuah min ateNdu kempak aku. Sebab kalak si la megegeh dingen kelungenen me aku. Penahangi ukurku i bas kendelenku nari. Pulahi min aku i bas kesusahenku. Perdiateken min kendelenku ras kiniseranku, dingen alemi min kerina dosangku. Nehenlah uga lalana musuhku, dingen uga nembehna atena kempak aku. Jagai min aku, kelinilah aku, maka ola aku italuken. Man baNdu aku reh mindo gelah aku ikawali. KiniulinNdu dingen kebujurenlah si ngkawali aku, sebab aku ernalem man baNdu. O Dibata, pulahi min Israel bangsaNdu i bas kiniseran nari. Seh jenda katana. Mejuah-juah selamat hari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema si seh man banta i bas Minggu Okuli, Minggu Matangku Tetap Nare ku Jahwe, temata e mekap, nare ku Tuhan nimai penampatNa. Nare ku Tuhan nimai penampatNa. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerina kita si pulung i bas ingan enda, pasti pernah kita mengalami situasi si cukup mberat kal i bas kegeluhenta. Si erbahanca kita gelisah, si erbahanca kita lanai pet man, si erbahanca lanai ateta ndarat-ndarat rumah erkiteken mela kel aku, bage kal perbebenku, ninta. Si erbahanca banci ka erkiteken perbeben enda lanai kita medem-medem. Pernah tah lang bage kita? Pernah me bage. La kita pang ndarat. Kita me siakap si liahna i bas perbeben si nihadapi kita. Ape ka biasana si nguda-nguda anak perana dikune putus cinta, man-man pe lanai ia, apai kam jenda anak permata. Adina sangana putus cinta ia, lanai ka hubungi rondongna ndai, lanai man-man, PA pe lanai. Ndarat-ndarat kamar pe lanai. E si rusur kinata kegeluhen si terjadi. E makana kekelengen ni Tuhan, berbicara mengenai kesulitan enda, kita punya pengalaman hidup masing-masing. Dengan permasalahan yang terjadi di dalam diri kita, melala cara hidup ntah pe dampak yang pasti akan terjadi nandangi kita. La pedah bage ia, bene saja senta, 100.000 saja senta bene, e seh kal siakap mberatna dikune ndatkenca seh kal serana, me bage. Lang dikune lit kalak melala senna, 1 juta pe kari naktak senna lo diatena. Tapi ketika 50.000 ntah 100.000 bene i bas kita, latih kal siakap erkiteken kai, ndatken 10.000 pe mesera kuakap ninta, enda bene ka 100.000. Lang adina si melala senna e, 1 juta pe naktak senna, e la diatena, e lo dalih ia buang sial, nina, e bage saja nina. Lang adi kita ndai, kerina sada rumah guntar siban, ja senku ndai, lalah kam muatca, jalah senku ndai, ninta. Guntar siban kerina. Itulah respek ntah pe cara kehidupan yang berbeda-beda. Dalam permasalahan yang sama, beda-beda kita menanggapinya. E makana kekelengen Tuhan, i bas Minggu Pasion si peempatken enda, kita enda iperhadapken uga kin kita banci natap ku Jahwe, natap ku Dibata, dikune kin memang penderitaan, ntah pe perbeben, ntah pe kesuliten nderpa kegeluhen kita, tapi ngasup kita natap ku Jahwe. Sungkun lebe temanndu e, dikune erbebe kam, gua kam ningen min. Dikune erbebe kam, gua kam ningen. Lalah lalap, ninta ka je lalap. Kena kai kam nande si anu, ngerana pe lanai. Kita akan melihat uga kin kari jadina. Ketika memang aku erbebe, ketika memang aku dalam permasalahan, apa yang bisa aku lakukan? Apakah kari bagi ninta ndai kinata kegeluhen la kita man-man? Terakap kang me. La ka uang keluar me. Apakah memang la kita ndarat-ndarat? Terakap ka nge erbentarna kita, me bagi ia. La kena las. Apakah memang lanai diate kalak si deban? Kita akan melihat kenca kita ngaloken kerna Kata Dibata, apa yang kita lakukan ketika permasalahan itu akan datang kepada kita. Kekelengen Tuhan, i bas bahan khotbahta erpalasken Masmur 25 enda. Masmur 25 ayat 15 seh ayat 22 enda nuriken uga kin pergumulen si Daud, pergumulenna i bas ia ngalaken kegeluhen si seh kal luar biasana i bas kegeluhenna. Daud tidak pernah memilih ia menjadi raja. Labo pernah ia memilih dirina, ras la pernah iukurkenna ia bakalan menjadi raja. Tapi kekelengen Tuhan, mulai kin ia langa terpilih jadi raja, ras kenca ia terpilih dan masa jabatenna menjadi raja, erbebe, erbebe, erbebe lalap dahinna. Enda me si nikataken perbeben e sudah jatuh ketimpa tangga. Nah, ndai pe enggo mesui, antuk takal, antuk tangga ka takal tanggo benjol. Nah, ndai pe langa ipesikap, langa tambari, takal ndai pe enggo tambah suina. Enda me si nigejapken oleh Daud. Pernah kita bagena ke? Mesui naheta, enggo benjol ka takalta, culas ka enggo ka igungta. Itulah yang terjadi nandangi si Daud. E makana kekelengen Tuhan, jelas kal kesulitan hidup yang nialami oleh Daud, mulai kin memang ia ipilih Dibata erkelangken Samuel. Ternyata perbeben e lalap nderpa kegeluhenna. Adina sinen, arah kegeluhen keluarga si Daud mulai i bas bapana Isai ras nandena Nisefet, e makana reh me Samuel, idahina me jabu si Isai enda, katakenna me makana lit i je anakndu waluh dilaki. Isuruh Dibata me aku guna memilih ise sura-sura Dibata nandangi anakndu si waluh enda, nina. E makana coba lebe, suruh lebe ia mentas arah lebe-lebeku e," nina si Samuel. Mentas mesada-sadai, seh ngasa pepituken, kai nina Samuel? "La kap lit," nina Dibata. "Lit denga nge anakndu sada nari?" "E lit, sangana nge enda ia ermakan ah. Sangana nge bas mbal-mbal ah, legi ia." "Ntah uga kin kari," nina Dibata, "nandangi anakndu si sada ndai, lebuh ia," nina. E maka reh me si Daud ndai, ganteng ka jelmana, mejile ka rupana, mehuli ka ia erbapa ernande, melias ka me ia si ersenina erturang. Kai nina Samuel? "Enda pilihen Dibata." "Eh, la kap tehna kai pe ah, tehna ermakan kap kan ngenca. Kai pe lo angkana, sikapen nge enda seninana abangna enda kerina. Jagon nge abangna enda." Tapi kai nina Dibata? "Dia yang Kupilih," nina Dibata. "Aku tidak memilih siapa pun. Yang Tuhan suruh ipilih i bas paksa enda, Daud." Kekelengen Tuhan. E jadi kekuatan kita untuk bulan 4. Bulan 4 enda lanai ndekah, angkat tanndu 25 tahun seh 60 umurndu, angkat tanndu, apai kam jenda 25 tahun seh 60, angkat tanndu kerina. Nah, melala kari belas-belas ngatakenca bagi Isai, "La lit kebeluhenna anakku enda." Tapi Dibata ngatakenca nandangi kita, Allah tidak melihat latar belakang kita, Allah tidak melihat bagaimana kebeluhen kita, Allah tidak melihat bagaimana sebenarnya taraf hidup kita, tapi yang Allah lihat adalah mehuli kel anakku e. Terpake kepeken anakku e, nina. E makana kekelengen Tuhan, sanga Daud ipilih, labo terjeng e. Saul mendengar permasalahan itu dan jadi masalah yang cukup luar biasa. Tambah ka masalahna kenca ia jadi raja, lit ka rate cian nandangi ia. Ise? Anakna sendiri. Bukan orang lain. Kalak si lit i bas jabuna me si ermasalah man bana ras atena mbunuh ia, segelahna aku pagi jadi raja atena. Erbebe kal si Daud. Bergumul sekali Daud. Semakana bahan renungen kita i bas wari enda, enda jadi tumpahan darah, tumpahan tangis Daud ngatakenca, "Tuhan kek mana sebenarnya? Aku nggak minta kok untuk dipilih jadi raja. Aku nggak minta kok, melala situhuna senina-seninangku." Anak si Saul juga sebenarnya kan juga luar biasa. Yang seharusnya itu adalah Jonatan, tapi kam pilih aku. Apa salahku engkai makana bertubi-tubi kal perbeben enda? Tapi luar biasana kekelengen Tuhan. Di balik Daud nuriken perbeben hidupna, turah kesadaran dirinya. Lit sada pengingetna makana, "Oh, ternyata ini karena dosangku. Aku la kap kalak si bujur ndai kal. Aku la kap kalak si hebat ndai kal. Aku labo kap si 100% kalak si suci ndai kal. Aku kalak perdosa." Dia sadar dosanya. Dia sadar perbuatan-perbuatannya yang mungkin kita kerina metehsa kai perbahanen si la ngena ate Dibata si nilakoken Daud itu. Tapi dia sadar itu. Kekelengen Tuhan. Natap nare ku Jahwe. Enda me jadi sada kekuatan nandangi kita. Maka ternyata dalam kehidupan enda, Aminna gia memang secara logika la terukuri kita bagaimana Tuhan memilih kita. Tapi ternyata Tuhan pasti menguatkan kita ketika apa? Sadari siapa kita. Kita pernah ntah lang sisadari ise kita? Pernah ntah lang sisadari siapa aku sebenarnya? Atau malahan kesadaran kita menyadari diri kita menunjukkan kiniganjangen ukurta? Aku kakken orang hebat. Pertua diaken kakken aku, engkai makana la ia mehangke nandangi aku? Orang terpandang kakken aku bas kuta enda, engkai makana la ia mehamat nandangi aku? Lalah bage-bage denga kesadaran kita terhadap diri kita. Yang Tuhan inginkan kesadaran itu, sadari keberdosaan kita. Sadari maka situhuna ipilih Dibata pe kita labo perban hebat kita, tapi erkiteken atena mpetunggungken kita. Tepok temanndu e, la kam situhuna metunggung, tapi petunggungken Dibata ningen. La kam situhuna metunggung, tapi ipetunggung Dibata. La kin luar biasa e? Labo kita enda situhuna metunggung, tapi si petunggung kita ise? Dibata. Jadi engkai makana si peturah perbeben i bas kita ketika kalak la petunggungna kita? Lang-lang ningen, kataken man temanndu e, la gia petunggungndu aku, lang-lang ningen. Erkiteken ise petunggung kita? Dibata. Daud juga seperti itu. Ketika dia menyadari dirinya, "Kenapa anakku sendiri la mehamat nandangi aku, bunuhna atena aku," nina. Tapi ketika kesadaran itu turah i bas Daud, oh, buah tidak jauh jatuh dari pohonnya. Aku pe erdosa kakken man Dibata. Perbahanenku kakken e ulihna makana bage. Kesadaran itulah yang membuat Daud bebas dari apa yang dia rasakan. Kekelengen Tuhan, kesadaran-kesadaran bage si terkadang agak lenga terpeturah i bas dirita. Terkadang kita lupa siapa kita. Terkadang kita lupa bagaimana kita. Si erbahanca, la siinget ku ja kita harus nare. La siinget ku ja kita harus natap bagaimana sebenarnya Dibata petunggung aku. Adina dikune lit 10 jari-jarita e, kekelengen Tuhan, apai nge buen, si mehulita ntah si luatta? Si apai nge? Si meluatta me, saja la kata-kataken me bage. Buni-buniken nge enda si meluatta ndai. Si mehulita e nge terkadang kita selalu ngembar-ngembarkenca. Lang turiken min si la sikap ndai bas dirita, surungna lanai lit temanta. Tapi ternyata i bas buena pe si la mehuli i bas dirita ndai, reh nina Dibata, "Keleng ateku kam, nakku," nina. "Kupeatanken kam, nakku. Kupengasup kam, nakku." Jadi ketika Dibata ngatakenca, "Kupeatan kam, kupengasup kam," ninta, kita ngatakenca kita la ngasup, kusungkun lebe kita. Kalau Tuhan sendiri ngatakenca, "Kupengasup kam, nakku. Kusampati kam, nakku," nina Dibata nandangi kita. Engkai makana rusur kal kita ngatakenca, "Aku nggak sanggup, Tuhan. Aku tidak layak, Tuhan. Aku tidak bisa, Tuhan." Adina Dibata sendiri ngatakenca kita ini sanggup. Ketika Tuhan yang utus, ingatlah Tuhan pasti urus. Tepuk ka temanndu e. Ketika Tuhan utus, Tuhan urus. Ningan. Kalau kita sadar siapa yang utus, ka ia. Ketika kita sadar siapa yang mengutus kita, kita harus mengimani bahwa Tuhan pasti urus. Tapi kekelengen Tuhan, Si rusur terjadi kal man banta enda bagi bahan ogenta. Sanga Yesus enggo meteh makana perbeben e reh deherna nandangi Ia, ku ja Ia lawes nina ndai? Ku Uruk Seton. Lawes Ia ku Uruk Seton, ertoto Ia man Dibata. Lit dua versi jenda i bas ngalaken perbeben. Ketika Yesus enggo nuriken man ajar-ajarNa, "Lanai Aku ndekah ras kam," nina, erbebe kal ajar-ajarNa. Tidak hanya Yesus yang erbebe, tapi ajar-ajarNa pe erbebe. Duana ia erbebe. Tapi apai si belinen perbebenna? Yesus. E makana, guna ngalaken perbeben e, guna ngalaken situasi hati yang sangat hancur, Yesus lawes ertoto. Uga carana ertoto nina ndai? Seh ngasa naktaken riam panasna e bagi dareh. Luar biasa e. Berarti sangat hancur hati Yesus. Karena apa? Perbebenna si pertama, ajar-ajarna si selama 3 tahun ia ras melayani, kepeken lit kang i je pengkhianat. Ada musuh dalam selimut, ada udang di balik bakwan, tabeh. Itu yang sangat luar biasa penderitaan si nialami Yesus. Penderitaan yang sangat besar dalam kehidupan kita ketika sahabat kita sendiri menjatuhkan kita. Me bage. Dan itu yang dialami Yesus. Lang mungkin dikune ia terjeng ngukur kenca aku harus menanggung keberdosaan kerina manusia nina ntah lo di atena pe. Sebab kai? Dia sadar siapa dia. Dia sadar untuk apa dia datang ke dunia. Sadar ia guna nebus dosa-dosa manusia. Sadar ia e. Tapi yang paling sakit itu adalah ketika ia milih ajar-ajarna, ternyata lit ajar-ajarna si menyakiti ia. Sungkun temanndu e min, me lo sakitindu aku ningen. Sakit itu nake. Adina enggo kal ianggap temanta e kita sahabat, sudah dianggapnya kita, adina bahasa gundari kai nina, bestie. Adi enggo anggapna kal kita bestina, tapi di situ kita menjatuhkan dia, seh me nina lagu dangdut ah ndai. Sakitnya tuh di sini, nina, seh kal suina. Enda me si erbahanca Yesus seh naktaken riam panasna e. Notoken, adi banci min, Bapa, pedauh min calung kiniseran e. Tapi kembali Yesus sadar siapa dirinya. Untuk apa dia didatangkan, dia sadar. Ras tambah kal suina, kenca ia dung ertoto, uga idahna ajar-ajarna, modom, untung pe la katakenna je mengker nina. Yang diharapkan Yesus sebenarnya, kekelengen Tuhan, ketika ia bergumul dalam doa, kekuatan terbesar dalam sebuah doa itu adalah ada topangan doa dari teman. Dan itu yang diharapkan Yesus sebenarnya. Tapi kai si nilakoken ajar-ajarna? Modom. Lang erbebe nge ia. Bermasalah nge ia. Getem nge pusuh ajar-ajar e. Erkiteken lanai pagi ia ras Yesus. Tapi tarum nangkel-nangkeli kegeluhen, la tehna jalan keluarna, piana enggo me ia medemken saja. Lakinlah kita pe bage kam. Erbebe, erbebe. Ya, la pedah ku gereja, ya, modom, ninta. La pedah aku PJJ, ya, modom saja. Lakinlah kita bagi ajar-ajar e ka. Tidak ada jalan keluarnya ketika segala sesuatu dibuat dengan cara mengker. La lit jalan keluarnya. Jalan keluar yang terjadi adalah ketika kita nare ku Yesus. Kekelengen Tuhan. I bas Minggu Okuli, minggu peempatken kita ersikap guna radu ras kembali nginget uga kiniseran Yesus enda nandangi kita. Lenga japahna pe kiniseranta. Selaku kita serayan Tuhan, erbebe kal kita teman, tapi lenga japahna pe. Selaku kita ngawan ni perpulungen, ngalaken perbulangen, ngalaken ndehara, ngalaken anak-anak i tengah jabu, lenga japahna pe, tatap ka temanta si deban. Lenga japahna pe kita. Tapi yang ingin Tuhan persingeti nandangi kita, "Tatap ku Aku," nina. Bagi nina ndai i bas bahan renungenta, ternyata sangat nikmat cara Daud nare ku Dibata. Dia bukan hanya mendoakan dirinya, tapi dia mendoakan bangsa Israel. Si ndai i bas ayat 22. "Pulahi min Israel bangsandu i bas kiniseran nari." Di balik semua rintihan-rintihan tangisna terhadap dirinya, ada satu hal yang tidak dilupakan Daud, ise? Bangsa Israel. Ternyata kekelengen Tuhan, adina sinen kerna bahan khotbah enda, si menarik akap kami garis besarnya, ketika kita mindo man Tuhan, ola terjeng guna dirita. Tapi ingat, kita ini dipilih untuk siapa? Ketika kita jatuh, ketika kita labuh, lit kepeken imbasna, ise? Jabuta. Erbebe kita dalam masalah, la kita man, sakit kita, ise mekuah ate? Jabuta. Dan Daud melihat itu. "Adina bage kal aku, Tuhan, adina lalap perbeben e, kiniseran e lalap nderpa aku, uga nari nge bangsandu bangsa Israel. E makana pulahi aku, ras pulahi bangsa Israel." Duana ingetna. Kita pe bage ka. Ketika kita serayan Tuhan, lit i bas perbeben kiniseran. Ketika kita nare ku Yesus, nare ku kempak Jahwe, jangan ingat permasalahan kita saja. Ingat perpulungenta, sebab dikune kote kita, tempa nge kari bagi lanai rindung perpulungen e. Lanai lit si ngepkepsa, inget e, ola terjeng kita nginget dirita makana aku capek kali kurasa, latih naring kuakap la begiken kena, ia pe atena begikenna nge. Tapi terkadang kuasa doni ngerintak kita. E makana selain kita notoken dirita, nare ku Tuhan nimai penampatna, doakan kita dan doakan perpulungen Tuhan. Sebab dikune kita ngenca pulah, adi perpulungenta la pulah, perbeben e lalap nge kari lit. Tapi ketika kita pulah, perpulungen e pe pulah i bas kiniseran si nderpa kita kerina, sukacita kita kerina i bas ndahiken dahin Tuhan. E makana sekali nari kataken man temanndu, "Kudoakan diriku, kudoakan kam teman," ningen. Pulahi kita dalam diri. Pulahi aku, Tuhan, i bas perbebenku, janah inget, sitotoken perpulungen Tuhan. Serayan Tuhan kita kerina, inget notoken perpulungen Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, inget ka notoken kami kekelengenndu, guna banci tetap setia ndalani pelayanan enda. E makana kembali bagi si pemena si ikataken kami, tidak lama lagi kita akan bengket ku bas bulan 4. Kerina kam kekelengen kami si angkatan ndai, berikan diri alu luar biasa. Ini aku, utuslah Tuhan. Banyak sekali orang yang terpanggil, tapi sedikit yang terpilih. Tapi ketika Tuhan sudah memilih kita, tidak ada alasan untuk kita menolak. Sebab enda seri bagi kematen. Adi enggo mate nina, lanai banci, "Ncop dulu Tuhan, timai lebe yah," la banci bage. Kalau Tuhan memang sudah pilih kita, berarti apa yang harus kita lakukan? "Ini aku, Tuhan, utuslah aku." Ertoto kita. Bujur ikataken kami nandangi Kam, Tuhan, arah kata si isehkenNdu man kami. Erkelangken kegeluhen Daud,